Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Disembor 2024, bicíbbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cán hóboror surki ókkol. Mrebong kemor mazé cókti hára óiyoré tinzon Rohingya rifuzi mori giyói. Mongdor uttore atongbazi Mog bagiye Rohingya ókkolore bola dóri Mog bagir hamot mazé golar. Rohingya ókkole Bormar militarir jenosaid hái baade ehón húbuhú Mog bagi ókkole jenosaid gorédde híin loi mukabela gorá forer. Boidecór hóboror surki. Gazzat mazé Israile hamla gorí 30 zonor uore Folostini mari félaiyé. Hóboror húlasa. Arkan Mrebong toónor Rohingya rifuzi kemor mazé cókti hára óiyoré tinzon Rohingya rifuzi maiyafuain mori giyói buli kemor zimmadar ekzone hoiyé dé zana giyé. Goto Septembor macót duizon, ar ekzon óiye dé Nobembor macót. Híinor boc óiye dé ekzon óilde 60 bosór, ar ekzon óiye dé 50 bosór, ar ekzon 30 bosór dé híyan zana giyé. Mori giyói dé tinzon Rohingya iín kemor mazé hána hái nofari baade nizor gaáre hefazot gorí nofariyóre, dabai ocúd gorí nofari mori giyói dé híyan zana giyé. Mal ókkolor dam beci bará óiye dé hétolla honó kisimor jinis ókkol kini loiyóre hái nofarer. Mori giyói dé tinzon maiyafuain hítarattú honó biyaram accíl dé noó, kintu cókti hára óiyoré komzur ói zaigiyóre lori sori nofari gúmot mazé mori giyói dé buli kemottú ekzon Rohingyaye hoiyé dé zana giyé. Mrebong rifuzi kemot mazé 600or uore gór guccí asé dé héçe 3000or uore manúic asé. Ehón beci sá maincóttu gaa utani samor biyaram loiyóre duk faa forer buli Mrebongor rifuzi kemottú Rohingyar maiyafua ekzone hoiyé dé zana giyé. Yar age Mrebong Rohingya rifuzi ókkolore hána dito, e bosór Me macót lóti hána bon gorí diyóre hítarattú háite loite beci muckil ar tokolif ókkol faa forer buli Rohingya rifuzi kemottú ekzon Rohingyaye hoiyé dé zana giyé. Arkan Mongdor uttore Kiyari Farang, Naingcong, Bura Sidda Fara, e fara iínottú atongbazi Mog bagiye Disembor macór 1 tarík lótiyóre Mog bagir hamot gólaibolla Rohingya ókkolore bola zuri dómki ókkol diyat asé. Disembor macór 1 tarík lótiyóre atongbazi Mog bagi ókkole hás ókkol fini átiyar loi Rohingya ókkolor farat mazé aiyóre bola zuri Rohingya ókkolore Mog bagir hamot mazé gólaibolla kucíc gorédde híyan zana giyé. Farar dhaidhor manúic ókkolore mitingot mazé dhahaiyóre Mog bagir hamot mazé nogólile mara dóra goríbou hoiyóre dómki ókkol dedde zana giyé. Mog bagi ókkol Rohingya ókkolor farat mazé manúic dóribolla gilé Rohingya ókkolottu atongbazi Mog bagi ókkolore cúndor goríyóre hána diya fore. Zodi ke nodedde óite gilé hítarare beci mara dóra goré. Fottí fara fara zaiyóre Rohingya ókkolor fottí ekkán górottu larái goríbolla ekzon ekzon manúic diya foribó buli hoiyóre dómki ókkol der. Héçe zodi ke honókiye sual goillé hítarare mara dóra gorí baade aró uzan zoribana goré dé híyan zana giyé. Disembor macór 3 taríkor din raitor 8 baze Nemere sóuttu atongbazi Mog bagir fous 30 zoinna dhai uggúa aiyóre fara fara zaiyóre górot mazé góli sáik gorí baade behosúr háñt zon Rohingyare bon goríyóre Nemere sóot mazé aníyóre bekanuni insaniyotir hélaf zulúm gorér buli decóttu ekzone hoiyé dé zana giyé. Disembor macór 4 taríkor din buidbare binna Mongdur uttore Mangala ar Sasi Frangot mazé atongbazi Mog bagir fous ótun aiyóre aza gorédde Rohingya ókkolore sáik gorí baade hítarattú ziyán faiyé híyan loi baade yó gura gura mobail accíl dé híin uddúa loi félaiyé. Eto dhoilla iín ek gorí baade yó atongbazi Mog bagi ókkole manúic muúntu foredé híinoré zaré cubá lage hítare dóriyóre bekanuni zulúm ottasar gorí baade Nemere sóot mazé loizagói dé híyan zana giyé. Arkanor bútore Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore zulum zari rakí házar házar Rohingya ókkol Arkanottú niyolai diyé. Military council e lamba thaim foijjonto genocide gorí baade ehón abbaró noiya gorí genocide gorá cúru goijjé dé híinor babute ehón Rohingya ókkol bicí dhoror mukabela gorér buli Rohingyar activist Ru Nesel Wenge hoiyé dé zana giyé. Ehón Arkanor zobinor mazé hálot bicí hóraf óiyoré atongobadi ókkolor zulum bari aiyér dé hétolla Rohingya ókkolore safe zone dibolla duniyar insáni hókor ham goróiya ókkolor hañsé aros goijjé dé híyan zana giyé. Aró hoiyé dé, Mog bagi ókkole ehón genocide gorédde híin yar age military council e goijjé dé híin loiyóre ek dhoilla óiye buli Rohingyar activist Ru Nesel Wenge hoiyé dé zana giyé. Ehón Arkanor bútore 5,50,000or uore Rohingya ókkol asé dé híinottú goto hoek macor bútore 2,500or uore Rohingya atongobadi Mog bagiye mari félaiyé, aró 3 lakor uore Rohingya ókkol gór duar sára beder billa banai félaiyé. Ar kessú baki asé dé elakar mazé military council táki baade yó Mog bagi ókkole giri rakí solafira goittó nodi bon gorí raikké hoiyé. Aró 30,000or uore Rohingya ókkol atongobadi Mog bagir zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecót mazé niyoli aigiyé goi hoiyé dé zana giyé. Ehón Mog bagi ókkole elakare kobza gorí Bangladecót mazé aiccé dé Rohingya ókkolore wafes nizor nagi haçar decót mazé ferot di nofarer buli Ru Nesel Wenge hoiyé dé zana giyé. Bodecór hóbor. Gazar mazé honó modot sára cítor thaim loiyóre dukkór zindigi haça foredde thaimor mazé Israilor fous ókkole hamla gorí 30 zon Folostini mari félaiyé, aró 84 zonor uore zohóm faiyé buli Gazar sehét idaraiye hoiyé dé zana giyé. Gazar Nuseirat refugee kemor gór ekkánot mazé Israilor fous ókkole hamla gorí gura fuain só fañs zon Folostini mari félaiyé. Gór híin baade yó hána hába dé gudam ekkánor mazé hamla goijjé dé zana giyé. Gazat mazé Israile larái gorí 44,532 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,05,538 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1,139 zon manúic mari félaiyé dé asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Lebanonot Gazar larái cúru óiye lóti Israile hamla gorí 4,047 zon manúic mari félaiyé, aró 16,638 zon manúic zohóm faiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.